Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Укмысэтӥ классъёсын дышетскисьёсты воштӥськонъёс витё. Дышетскон ар пумын сётоно экзаменъёслэн отметкаоссы туэ арысен аттестат вылын шӧдӥськозы. Укмысэтӥ класс бӧрсьы егитъёслэсь ньыль тодметъёсъя тодон-валанзэс эскеро. Одно ик сётоноосыз пӧлын математика но ӟуч кыл. Мукет кыксэ пиналъёс асьсэос быръё. Ӵапак та кык экзаменъёсъя йылпумъянъёс аттестатысь отметкаез умойгес яке уродгес карыны быгатозы. Кыӵе тодметъёсъя тодон-валанзэс эскероз котькудӥз пинал, ачиз быръе. Дыр сётэмын 1-тӥ южтолэзёзь. Школа автобусъёс 10 арлэсь кема ворттылыны кулэ ӧвӧл. Выль арысен выль куронъёс улонэ пыӵаны кутскизы. Удмуртиын автопарк арлы быдэ выльдӥське. Уж мынэ ини 15 ар ӵоже. Туннэ нуналлы быдэ сюресъёс вылын пото 380 школа автобусъёс, ваньмыз ӧвӧлэ соос 410. Дышетонъя министерство пусъе, автобусъёс выль куронъёслы тупало, но воштоно машинаос но вань. Туэ 10 ар ужазы шуыны луоз 42 автобусъёс сярысь. Чакламъёсъя, 12 машина басьтэмын луоз элькун бюджет чотын, нош кылемез федерал. Хим-ёжгар тӥрлыкез быдтон уж Кизнерын азьланьтӥськиз 12-тӥ толшорысен, пусйиз хим-ёж тӥрлыкез утёнъя но быдтонъя федерал управленилэн кивалтӥсез Валерий Капашин. Та дырлы Россиын хим-ёжгар тӥрлык 96 процентэз быдтэмын, со 38 сюрс тонна. Кылемын на Кизнерын гинэ, татысь объект куинь ар ӵоже ужа ни, быдтэмын 75 процентэз хим-ёжгар тӥрлык. Чакламъёсъя, ужъёс туэ йылпумъяськыны кулэ. Сарапул тракт вӧзын интыяськем жуг-жаг куян инты утялтэмын луоз. Элькунмы «Чистая страна» ӵектосэ пыриз. Соин бадӟым уж софинансирование амалъя быдэстӥськоз. Жуг-жаг куян интыез утялтонэ пӧртэм ужъёс пыро. Со кылем-мылемъёсты кышкытлыктэм карон, быдтон но интызэс чылкытатон. Соин ик кулэ луись уксёлэн быдӟалаез но пичи ӧвӧл, 128 миллион манет. Ватсаны кулэ на, Сарапул трактысь жуг-жаг куян инты Ижевск дорысь тужгес бадӟымез луэ. Отын нырысь валысь чакламъёсъя 3 миллион тонна жаг. Полигонэз 18 ар талэсь азьло ворсазы. Ужъёслэсь нырысетӥ люкетсэ вормыны кулэ луоз 52 миллион. Удмуртиын трос этажъем корка липетъёс вылысь люкаськем лымыез эскеро. Сыӵе рейдъёсты ортчытыны валтӥз Ижкарын луэм шуэрес учыр. Люкаськем лымылэсь секталазэ ӧз вормы одӥг коркалэн липетэз. Со куашказ. Якшур-Бӧдья ёросысь югдурен тодматскиз Светлана Добрякова. Якшур-Бӧдья черкогуртын улӥсьёс Зоя Васильева но Валентина Ермилова корказы вӧзтӥ чакласькысагес поръяны тыршо. Трос квартираем юртлэн липет вылаз лымы трос люкаськиз ини, куазь лымыя но лымыя, тани-тани со липетысь васькыны быгатоз. Люкаськемезъя ваське со. Ну, ваське, али куазь пола, куинь пола васькиз ини. Ага, оттепель луэ и сразу ваське со ачиз. Октӥськом, усемзэ октӥськом асьмеос. А отчы тубаса октыны некинлы-а? Тубаса нокин но уз тубы, отын кышкыт. Гылӟод, усёд дак. Кышкыт адӟисько йӧ узыръёс, соосты утялтыны уз лу, усемзэс возьмано. Ньыль ар пала ини Якшур-Бӧдья черкогуртысь трос квартираем коркаослэн управляющей компаниоссы ӧвӧл, вань ужоскетъёс отын улӥсьёс вылын. Утялтӥськон, лэсьтон, тупатъян ужъёсты асьсэ кужымен быдэсъяло. Тани липетъёссэс но шиферзэ октыса профнастилэн вӧлдӥзы. Котькуд квартираысь ог 20 сюрс манет тыр усизы со ужъёс. Табере умой луиз, вӧлдэт но уг котмы, лымы но люкаськемезъя ачиз ваське. Сюлмаськытӥсь югдур шиферен вӧлдэм коркаосын гинэ. Где шифер, там, конечно, снег накапливается, и толщина превышает эти 30 сантиметров. Там мы отрабатываем уже, у нас здесь старшие, постарше по домам есть, в каждом доме есть определённый старший председатель дома, так называемый. Вот, с ними отрабатываем вопросы, разговариваем, говорим о том, что необходимо то-то, то-то сделать, иначе у вас есть риск обрушения кровли. Трос квартираем коркаоссы Якшур-Бӧдьялэн ог 40 пала ке, шиферен липемъёсыз одӥг-кык гинэ на. Ёрос администрациысь ӧнерчиос толшор ӵоже ёросысь вань трос этажъем коркаосты чаклалозы. Липетъёс вылын лымыез 30 сантиметрлэсь трос ке, утялтыны косыса уж кагазъёс гожтозы. Азьвыл аръёсы чаклано ке, липетъёс вылын трос лымы люкаськемен кылдэм шуэрес учыръёс ӧй вал на. Трос этажъем коркаосын улӥсьёс эскерыса возё котырзэс. Сюлмасько асьсэ коркаосын улӥсьёс но. Инкуазь ляб интыосты уг яраты, уката ик тол, шӧдтэк шорысь шуге-леке вуттыны быгатэ. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Капремонт понна тырем коньдонэз арлыдоослы берыктозы. 70 арес тырмемъёслы 50 процентсэ, 80 аресъемъёслы быдэсак дунзэ. Таӵе луонлык кылем арысен кылдӥз. Но со вань арлыдоослы чакламын ӧвӧл. Уксё берыктон понна пӧртэм куронъёс чакламын. Со улыны кулэ огназ, яке улыны кулэ ӵош, кык кузя, кыкез но пенсионеръёс, то есть 55 арес кышномуртъёслы тырмемын, 60 арес тырмемын воргоронъёслы. И со сяна, со 70-80 арес кудӥзлы тырмемын, со уг ни ужа, ужаны кулэ ӧвӧл. И тыриськонъёс, капремонт понна тыриськонъёс тыремез понна ӧвӧл солэн долгъёсыз. Ватсалом на, капремонт понна тырем коньдонэз басьтон понна вазиськоно калыклы мерлыко юрттэт сётонъя министерствое яке солэн ёросысь ёзэтъёсаз. 132 сюрс манет пунэм тыронъёсыз люкаськемын Балезиноысь кышномуртлэн пиналэзлы. Вераськон мынэ алиментъёс сярысь. Суд приставъёслэн огъя лыдпусъёссы но ичи ӧвӧл. Ортчем ар ӵоже 180 миллион манет тырымтэ алиментъёс берыктыны быгатэмын. Ӝутэмын 597 административной но 50 уголовной ужъёс. Туннэ Россиысь прессалэн нуналэз. Арлэн кутсконэзлы удмурт шаерын 260-лэсь трос ивор вӧлмытӥсь ёзъёс пусъемын. Со пӧлысь ӝыныезлэсь ятырез газет-журналъёс. Туннэ Удмуртиын печатлаське 40 журнал, 115 газет. Удмурт изданиос пӧлын тодмо луо «Кенеш», «Ӟечбур», «Инвожо», «Вордскем кыл», «Кизили», «Удмурт дунне» нимоосыз. Праздниксы азьын «Удмурт дунне» газетын ужасьёс тунсыко учырен пумиськоно луизы. 102 ар талэсь азьвыл, 1915-тӥ арын, удмурт газет потыны кутскиз вал Вяткаын, Киров городын. И 100 ар ортчыса ми выльысь печатласькиськом отын. Туннэ вуэм номермы туж со ӟечлыко, чебер печатласькиз толон Кировын. Но со редакция отчы ӧз выжы, ми ужаськом Ижын ик. Но со герӟаськемын коньдон ужпумъёсын, малы ке шуоно, отысь эшъёсмы милемлы дунтэменгес печатлало газетэз. Вот сыӵе тунсыко учыр, 100 ар ортчыса но азьвыл сюресъёсты лёганы луэ вылэм. 30-тӥ аръёсы юнме шорысь янгыше уськытэм удмурт интеллигенция, удмурт калыклэн быдӟым ожысь дано пиосыз но нылъёсыз, соослэн подвигъёссы сярысь туннэ нуналлы со кадь нокин уг тоды, тазьы вазисько шаерамы улӥсьёс Николай Спиридонович Кузнецов сярысь. Удмуртиысь дано журналист, Удмуртилэн кун премиезлэн, Кузебай Герд нимо премилэн лауреатсы, историк но писатель 70 аръем юбилейзэ пусйыны дасяське. Котьку сямен, Николай Спиридоновичез шедьтӥмы архивысь. Таяз радэ со Горд Армие пыриськем нырысетӥ удмуртъёс сярысь ивор утча. 100 аръем лыдпусэз пусйыку удмурт красноармеецъёс сярысь но мед луоз мар вераны, шуэ. Удмурт ожгарчиослэн подвигъёссы, соосты данъян мылкыд Николай Кузнецовлы кужым сётӥз ньыль книга поттыны. Берпуметӥез «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» нимамез туэ Вормон нуналлы потоз. Отчы 1330 удмурт ожгарчиос сярысь ивор пыроз. Библия вера Иисус Христос сярысь. Но та книгаос Библия выллем кадь ик, но со ведь асьмелэн семьяосысь потэм, асьме вӧзын, асьмелэн чыжы-выжыосмы улэп адямиос. Лэсьтэмын со историез, утемын ас музъеммес, вуоно нуналмес, асьмелэсь шундыё улонъёсмес. Быдӟым ож вакытэ орденъёсын но медальёсын 19 сюрслэсь трос удмуртъёс пусъемын. Туннэ Николай Кузнецов тодэ ини 2000 пала удмурт солдатъёслэсь подвигъёссэс. Ӵапак солы луыса, тросэз тунсыкъяськыны кутскизы Быдӟым оже ветлэм чыжы-выжыосынызы, шуэ Галина Семёнова. «Удмурт дунне» газетын Быдӟым Вормонлы сӥзем материалъёсты дасяны юрттэм сяна, Николай Кузнецов татын ужасьёслы но юрттӥз. Ӵужатае сярысь мынам тросгес тодэме потэ вал. И Николай Спиридонович оборонное министерстволэн Подольскысь шор архивысьтыз шедьтӥз Алнаш ёросысь Кузебай гуртысь Кузьмин Илья Демьяновичлэсь наградной листсэ. Отын ваньмыз пыр-поч гожтэмын. Кыӵе арын мынам ӵужатае фронтэ басьтэмын, кыӵе полкын со ожмаськиз, кин со вал, мар понна со данъямын правительстволэн наградаен, «За отвагу» медален. Николай Кузнецов матысь эшсы луэ «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёслэн но. Шедьтэм, пӧртэм архивъёсысь ваем материалзэ калыклы вуттыны тырше меӵак эфиръёсын. Быдӟым тылож вакыт со калыклэн сюлмысьтыз ышемын ӧвӧл. Со улэ калыклэн сюлмаз, малы ке шуоно, тани со фронтовикъёслэн, ветеранъёслэн нылпиоссы, нылпиослэн нылпиоссылэн нылпиоссы вазисько, соослэн тодэмзы потэ асьсэлэн песятайёссылэн, атайёссылэн подвигъёссы сярысь, дано ужъёссы сярысь. Соин ик та ужез Николай Спиридоновичлэн туж бадӟым, сое мертаны луонтэм со уж. 70 аресме сюрес вылын пусъё, шуэ Николай Кузнецов. Туннэ сое туж витё Алнашын, Кезын, Можгаын. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын котьку сямен тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.